Kalau kacia tuo memang pakai musim, Pak. Kacia tuo, kacia tuo. Kacia tuo. Kalau kacia tuo lah lain. Wayang ko! Kau tidak manyuruh coba. Alah bisi botak tadi. Botak tadi yang kelima. Hei, ha! Ca, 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 ca. Yo. Baru sudah banyak pendek, nah. Saku badai ado artinyo, dunia diadang ado pulo artinyo. Kalau kau baniaik bak oi nak buahnyo, barajin-rajin mambuek pangkanyo. Kalau baniaik nak buahnyo, barajin-rajin sanang mambueknyo. Duduaklah Pak Imam, ai di nan arek, alah maambiak sikap jo sabanta ko. Barek bajoro sampaikan pasan saketek, pambali pulsa kami asiang pulo. Kabake Pak Imam, bapasan saketek, pambali pulsa kami asiang pulo. Iyolah, jorong tanang pari panjang, saketek pambali pulsa gadang barukuak kito tinggakan ka lagu nan partamo, Kicia Tuo ka Tiko Juo. Kito puta lingkuang baliang-baliang, kito gelek barikuik, basaba jorong jo kandak nan kaduo. Kito keko kandak dari Pak Haji Sarin, dia 100.000 rupiah. Bakandak lagu Cek Dirmudi, lagunyo Urang Lawang Baparak Tabu. Dari Pak Haji, sakali lai salamaik datang dan salamaik baguros maksud tu. Kabake mamak dunsanak, ka kawan sapaguruan nan lah bagabuang di Pari Panjang malam kini ko, dak dibak disisiakan, dak digo bate, dalam lingkuang salam Pak Haji Sarin. Lampu togok pakai palito, palito disalai hari lah sanjo. Kok dikana juo maso nan lamo, jatuah badarai si aia mato. Dari Pak Haji Sarin. Itu juo, salamaik datang dan salamaik malam, sarato salamaik baguros maksud tu kabake amak dunsanak kami, kawan-kawan paguruan nan baru sampai, nan masih di lua. Di padang kami tabateh mado kalua, tibo kandak tasabuik namo, datang kandak timbau gala. Tantunyo bari maaf sajo kami sabagai jurumudi. Di tampek itu lah disadiakan dek panitia di bawah tenda, silakan marapek ka dalam. Mungkin ado bagian dari Talang Saruik Lubuk Basuang, saputaran GOR nan lah bagabuang, silakan masuak ka dalam, ya. Permintaan dari Lesti tadi. Pareman Panjang tu jo cacang kambiang lah. Lah agak bagoyang nyo ko ni. Nyo kana ujang marando cik tadi tu. Tu cacang kambiang kawannyo. Bukan Pareman Panjang yo. Cacang kambiang. Cacang kambiang buek Pareman Panjang. Lai rami urang nan tibo. Payah batipak di nan indah. Hari sanjo barusuah-rusuah. Banyak nan pulang di beliau. Iyolah, Pak Ji, saketek tu bari bacaca, gadang babukuak, kito tinggakan jo kandak Pak Ji, lawang parak tabuka di kunjuang, kito liah pandangaran, kito puta lingkuak barbaliang.